Assalamu alaikum. Zore hon, zore hon. Apnarar onek, ki hoó, dhonnobad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora cúruttu ze video gán deikkó ekka gorí, añárar Háfez Ataullah sáfor ar íbar sáñti ziín asé hínor. Tóile video añí duwá uggwá channel or mazé tuillé de 2 gónta, 2.5 gónta endilla ódde lot faiyí. Tóile video onorar muntu ainní, onora video first to last só, onorar ki rai asé de yián, mani onorattu hondilla báfani lager yián comment gorí zanaiba. Te añáttu keda ki báfani aiyér video saiyóre, yián onorare video last to kessú hoiyúm, onora video first to last só. Bái, bái, side den, bái, jagga. Bái, bái, দয়া করে, লম্বা গাইড, লম্বা গাইড। আচ্ছা, মাইক্রোফোন ধরবো না তো, আপনি বলেন, বলেন। মাইক্রোফোন ধরতেছি। মাইক্রোফোন ধরতেছি না। আপনি পিছনে বলেন, এই যে, বাইসাইকেলের সামনে। এই, এই, খুলতে পারেন না, পুরো খুলে দেন। আরে, কেসি গেটটা খোলেন। মাইক্রোফোনটা সরান। জোর কদম। জোর কদম। Assalamu alaikum. Apnarar onek, ki hoó, dhonnobad, cúkuriya. Onora prothom lóti Rohingyar ze support goró, erokom support goró. Bolen, bolen. Support gorba sob time e, ar repatriation Allah taala gorbo. আরাকানের রোহিঙ্গা পাঁচজন এবং বাংলাদেশি একজন, ছয়জন। এদেরকে 8 দিন রিমান্ড শেষে তদন্তকারী কর্মকর্তা আদালতে হাজির করছেন। আদালত শুনানি অন্তে তাদের পক্ষে কোনো আইনজীবী না থাকায় কারাগারে প্রেরণের নির্দেশ দিয়েছেন। আসামিদেরকে কারাগারে প্রেরণ করা হইতেছে। এর আগে দুই মামলায় 5 দিন করে 10 দিন হয়েছে, এবং এর পরবর্তী যে নাশকতার মামলাটা, সেই মামলায় আবার 10 দিনের রিমান্ড চাইছে, প্রত্যেক ক্রিয়া 8 দিন করে হয়েছে। 8 দিনে আইয়ুনিয়া জিজ্ঞাসাবাদ করছেন, দীর্ঘ জিজ্ঞাসাবাদের পর আদালতে রিমান্ড শেষে হাজির করছেন। ফার্দার কোনো রিমান্ড নাই, তাই আসামিরা কারাগারে প্রেরণের নির্দেশ দিচ্ছেন বিজ্ঞ আদালত, সেই অনুযায়ী ব্যবস্থা নেওয়া হইতেছে। পরবর্তী শুনানি এখনই নেই, যদি আইয়ুর প্রয়োজনে যদি কোনো আবেদন করে, সেটা বিজ্ঞ আদালত বিবেচনা করবে। Yar bade onora video saiyó, añí saiyí. Tóile ar hás gorí híbaye diyan ekkán hotá hoiyó. Íbare hoibálla cúzuk no de, mouka no de. Hoito sail bar, tóile íbare ar uggwá fulic asé de, héçe bútottu uggwá dhoóñr fuilla fán lagen, tóile íbaye mani hotá hoibálla mouka no de. Te íbaye zeddúr hoiba zeddúr mazé, te onorar, añára onorar repatriation óibo, te ziín niki añárare bekkúnore muhábbot goré de, híin onora muhábbot gorát táko, tóile héndilla dui ekor hotá hoi faijjé. Te hísafe ore añí yó kessú añár Rohingya zatire hoitó saidde, ki hoilé, te hítar hálot hondilla ódde, keén ódde, kúla hala, mani kúlun hala gorí añára buzí no farir. Tóile urumma kessú fúnir, zodi híba hítarar iya zen muk zubani ekka ehódde ór fúnni, endilla zodi hítarare kúlun hala kessú hoitó dito, tóile añára kessú detail buzí faittám. Te eddur honó detail buzí no farir, zeddur buzí farir eddur mani óde ferecan mikká hálot, kintu íbar to hárottor mazé, Háfez Ataullah sáb, tóile hárottor mazé háñci háñci táke. Te yián Allaye híbare diyé endilla. Te onora híbar loite híbar sáñti zin asé, hín bekkúnolla dua goró. Ar ki hoó de, añára zedún así, ze ziyót así, yíantu unity gorí tákibolla, yián hárottor mazé kucíc gorí. Te zen niki nattefaki añárar zoriya sristi no, ze ziyót así, hé zagar mazé. Tóile íbaye ziyán hoiyé, te onora sobor goró, dua goró, incállah añárar repatriation ói zaibo. Eddur gorí keda hotá hoiyé, Allah goróinna, kintu añára to acá, acá, acá así. Tobe sármettú ki óibo, yián añára nizeyó buzí no farir. Tobe híbar mukóttu óite ar híbar sáñtir mukóttu óite kessú ar muk zubani fúintam, tóile añára kessú aró murad buzí faittám, tóile hondilla óibar hálot endilla aró kessú buzí faittám. Te ehón ze zeddur buzí farir, tobe añár hotá óilde uán honnán, añí hone dur buzí no, tóile video wala toi onorar muntu ainní, tóile añí uddur zanair honnán. Just añára zedún Rohingya zati así, ze ziyóntu así, yíanottún añára ettefak ói, nattefaki hoó de hínottún, hár ekkeda buraittún dure zai, tóile bála ham mazé ki hoó de, gorí faribólla héndilla kucíc gorí, ar nattefak hoó de yíanottún ettefak óibolla hárottor mazé kucíc gorí. Tóile onora yó dua goríba, incállah añí dua. Tóile ehón báfa sinta tire kom, eddur eri. Tóile rakí, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hotá dua, añáttu no aiyér, añárar koumor hálot keén óibo, héndilla báfa sintar mazé, yíanor zoriya.